الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай Риядус Салихин жайна доьшуш дара вай. Вай дуьйцуш долу дакъа Бабу Сидкъ аьлла дакъа дара, иза бакъ хилар, бакълер, цунах лаьцна. ТӀаккха кхидӀа дӀадоьшур ду вай хьадисаш. Абу Сабит баха, иштта Абу СаӀид аьлла, иштта Абул Валид аьлла, Сахл бин Хьаниф ву, иза бадри ву, Бадр гӀазотехь дакъа лаьцначарах ву иза. Цо баха, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира: من سأل الله تعالى الشهادة بصدق, АллахӀ Деле шена шахӀадат хилар доьхуш волу стаг, шена шахӀид хуьлуш дӀакхалхар, и дарж доьхуш волу стаг, بصدق, бакъ дагца, баккъалла а, بلغه الله منازل الشهداء, АллахӀ Дала и стаг эцу шахӀидийн даржашка кхачор ву иза. وإن مات على فراشه, шен меттехь иллехь а, даже шен меттехь иллехь а, церан даржашка кхачор ву иза. رواه مسلم. ХӀара хьадис дийцина имам Муслимс. ХӀокху хьадисо гойту вайна стаг цуьнан ният цӀена долуш, АллахӀ Деле цо дехча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза кхачор хилар цунна дезаш долчу хӀуманга. Абу ХӀурайрата дуьйцу: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: غزا نبي من الأنبياء فقال لقومه, цхьана пайхамаро пайхамаршах, цо гӀазот дира, цо элира шен къоме. Цо вайна гойту хьалха дӀабахана болу пайхамарш цара джихӀад деш хилар. Цо элира: ولا يتبعني رجل ملك بضع امرأة. Шеца ара ма волийла керла хӀусамнана ялийна волуш волу стаг. وهو يريد أن يبني بها, цуьнца цхьаьна Ӏан лууш волу. ولما يبن بها, хӀинца а цуьнца цхьаьна Ӏийна воцуш волу. Цуьнца, масалан, цхьалха диссина и шиъ мел доцу, тӀаккха шеца цхьаьна ара ма волийла иза баха. ولا أحد بنى بيوتا لم يرفع سقوفها. Иштта гӀишлош еш, хӀусамаш хьала а йина, цу тӀе тхов тиллаза волу стаг ара ма волийла. ولا أحد اشترى غنما أو خلفات وهو ينتظر أولادها. Иштта ара ма волийла уьстагӀий эцнарг, я эмкалш эцнарг. Халифат, халифат иза бухахь далийна, цо иза الناقة الحامل, то есть яхка езаш йолу эмкал ю иза. ХӀинца и уьстагӀий, яхка езаш йолу эмкалш йолу стаг ара ма волийла, وهو ينتظر أولادها, хӀинца уьш дахкалц хьешаш волу. То есть хӀинца-хӀинца эмкалш дуьнен чу евр ю, хӀинца-хӀинца уьстагӀий дуьнен чу девр ду бохуш, хьоьжуш волу стаг иза ара ма волийла соьца гӀазоте. فغزا فدنا من القرية صلاة العصر أو قريبا من ذلك. ТӀаккха и гӀазотта аравелира, эцу юрт улле кхочуш ламаза хан герга хиллера. ТӀаккха иза малхбуза ламаза хан яра иза. أو قريبا من ذلك, или кхин а герга хан яра иза. فقال للشمس, эцу пайхамара элира малхе: إنك مأمورة وأنا مأمور. Хьо а Дала хьайга омар дина бу, со а Дала сайга омар дина ву. Иза АллахӀ Дала омар дина хӀокху малхе, шен хьакхетарца, чубузарца. وأنا مأمور, соьга а Дала омар дина. АллахӀ Дала цу пайхамаре дина омар хӀун ду? Иза Делан некъахь джихӀад дар, шен Ӏамал яр. ТӀаккха цу пайхамара элира: اللهم احبسها علينا. Я АллахӀ, хӀара малх чу ца бузуш сацабехьа аьлла. فحبست حتى فتح الله عليه. ТӀаккха цо толам баккхалц и малх сацийра чу ца бузуш. Чубуза герга хилла иза, но Дала сацийна-кх и малх. ТӀаккха хӀара пайхамар кхечу риваяташкахь билгалдаьккхина иза ЮшаӀ бин Нун ву аьлла. فجمع الغنائم فجاءت، يعني النار، لتأكلها. Цул тӀаьхьа цара шаьш яьккхина йолу трофейш хьа а гулйина, охьайиллира цара иза. Цул тӀаьхьа цӀе хьа а еана, и яге и трофейш. فلم تطعمها. Делахь и цӀено хӀума а ца дира царна. ТӀаккха цу хенахь муха хилла? Дала нагахь санна ша цхьа Ӏамал къобалйичи, масалан, трофейш цара хьа а яьхна, уьш охьаехкача, Дала цаьргара и гӀазот къобалдаран Ӏаламат хилла, цӀе а йогӀий, стигалара цӀе а йогӀий, цо ягош хилла и хӀума. Амма кхузахь хьаеана и трофейш йолчу цӀе хьаеана, цӀе хилла цигахь, но яга ца йина-кх и трофейш. ТӀаккха кхузахь цхьа цӀена дац. فقال, эцу пайхамара элира: إن فيكم غلولا. Цхьаммо эцу трофей юкъара хӀума лачкъийна. فليبايعني من كل قبيلة رجل. ХӀора тайпанах цхьацца стага шена байӀат дойла. فلزقت يد رجل بيده. Цхьана стага иштта цунна, эцу пайхамара куьг хьалаьцначу хенахь, уже куьг дӀа ца хийлуш, цунна дӀа ца хецалуш, цунна куьйгах тасаделлера цунна куьг. فقال, эцу пайхамара элира: فيكم الغلول. Шу тайпана юкъахь ву-кх и тӀаккха хӀонс юкъара хӀума лачкъийнарг. فلتبايعني قبيلتك. ТӀаккха хьан долу тайпано байӀат дойла шена, то есть куьг луш цуьнга. فلزقت يد رجلين أو ثلاثة بيده. ТӀаккха эцу пайхамаре куьг лучу хенахь цо хӀара байӀат деш, присяга еш, куьг лучу хенахь, эцу тайпана юкъара ши стаг я кхо стаг, церан куьйгаш эцу пайхамаре делча дӀа ца къасталора иза. Иза куьг делча, салам дӀадолу-кх вай, куьйгаш вовшах дӀасакъаьста-кх вай уьш. ДӀахецачарна. Цаьршинга дӀахецалуш дацара, уьш куьг тӀетасаделлера цаьршинна. Дала дина муӀжизат ду-кх иза цу пайхамаран. Обычно Ӏадатехь хӀун ду, куьг делча дӀахецало-кх. Ну, цаьршинга эцу хӀума лачкъийначеран куьг дӀахецалуш ца хилла-кх цаьрга и пайхамаре куьг. فقال, эцу пайхамара элира: فيكم الغلول. Шу бу и трофей юкъара хӀума лачкъийнарш. فجاءوا برأس مثل رأس بقرة من الذهب. Цул тӀаьхьа цара цхьа корта хьабеара, бежанийн корта хир болуш санна, дешех. فوضعها, и шаьш лачкъийна болуш бу, иза трофейш юкъе вахьа биллира цара, فجاءت النار فأكلتها. ТӀаккха и цӀе хьа а еана, эцу цӀено дӀайийра и трофей, бохург ду, ягийна дӀаяьккхира иза. فلم تحل الغنائم لأحد قبلنا. Пайхамар баккхий дӀа. Вайл хьалха трофейш, хӀонсаш цхьанна а Дала хьанал йина яцара. ثم أحل الله لنا الغنائم لما رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна хьанал йира и трофейш. Вай гӀийлалла а, вай гӀорасиз хилар гичи, АллахӀ Дала вайна хьанал йина трофейш. Цундела вай умматан Дала бина къинхетам бу, хьаяьккхина трофей иза вайна хьанал яр. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойту вайна, тӀаккха и Ӏамал цӀенна, бакъ цӀена хила езаш хилар и Ӏамал. بصدق хила езаш хилар и Ӏамал. Цара хӀума лачкъийчи, Дала къобал ца дина цаьргара иза. Лачкъийна хӀума вахьийчи, тӀаккха къобал дина цаьргара иза. Иштта цу пайхамара элира-кх, шен цхьана гӀазоте ара ма волийла, керла зуда ялийна стаг, хӀусамаш еш волу стаг, даьхни эцна уьш дахкаре хьоьжуш волу стаг. ХӀунда аьлла цо, Ӏелимнаха баха. Цо аьлла, хӀунда: أن الأمور المهمة لا ينبغي أن تتفوض إلا لحازم فارغ البال لها. ТӀаккха хӀунда аьлча, коьрта долуш долу, чӀогӀа важный долуш долу хӀума, иза там болуш дац цхьа серьёзный волуш, полностью оцу хӀуманна преданный волуш волчу стаганна, цунний бен тӀедилла. То есть оцу гӀазоте бен кхин ойла хир йоцуш, масалан, зуда ялийна стаг жима гӀазот дахделча юха вала а луур ду, керла ялийна зуда йолчу. ХӀусамаш еш верг шен хӀусамаш йина вала а луур ду. ТӀаккха шен даьхни дахкалц Ӏа а луур ду. То есть дукха хӀума стага и хьекъал занят цунна мел ду кхечу хӀуманца, тӀаккха коьрта долуш долу важный хӀуманаш цу стагана тӀедилла мегар дац. Цундела аьлла эцу пайхамара иза. Шеца иштта нах ара ма буьйлийла аьлла. ХӀунда аьлча коьрта хӀума ду иза, церан дегнаш эцу хӀуманашца хӀоьттина хилчи, цара и коьрта хӀума дойур ду. Иштта Къуртубис баха: نهي النبي قومه عن اتباعه على أحد هذه الأحوال. ХӀинца эцу пайхамара шен къоме алар, хӀара бахьанаш долу нах ара ма буьйла аьлла. ХӀунда аьлла цо: لأن أصحابها يكونون متعلقي النفوس بهذه الأسباب. ХӀунда аьлча эцу бахьанийн дай уьш ша эцу бахьанашца шайн дог, шайн са хӀоттаделла хуьлу уьш, цуьнца ойла йолуш. فتضعف عزائمهم. ТӀаккха церан лаамаш гӀелло. وتفتر رغباتهم في الجهاد والشهادة. Делан некъа тӀехь джихӀад дарехь а, шахӀид хуьлуш дӀакхалхарехь а, болуш болу лаам, и марзо гӀелло церан. وربما يفرط ذلك التعلق فيقضي إلى كراهة الجهاد وأعمال الخير. Наггахьа эц, масала, эц хӀуманаш хӀинца вай хьахийна долчу эц хӀусам яр, зуда ялор, цуьнца, масала, юкъаметтиг хила лаар, юкъаметтиг лелаваза волуш волу. ХӀинца эц хӀуманаша хӀун до? Даже и джихад ца дезаре, дика Ӏамалш ца езаре вига там бу иза боху. ومقصود هذا النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха эцу пайхамаран Ӏалашо хӀун яра? تفرغه من العوائق والاشتغال إلى تمني الشهادة بنية صادقة. Уьш ша эцу цӀеначу шахӀиди дарже кхачарх, цӀена ниятах, уьш дӀахьовзор болчу хӀуманах уьш маьрша биссар, уьш паргӀат хилар, и дара цунна лууш дерг. ТӀаккха хӀунда аьлча шахӀидаш хуьлуш, кхоччуш ял а хуьлуш уьш дӀакхалхийтархьама. Иштта, эцу хьадисехь билгалдолу вайн Дала эцу пайхамарна делла долу муӀжизаташ, иза стага куьг деллачул тӀаьхьа цуьнга и куьг дӀахецалуш ца хилла, и хӀума лачкъийна волчу стеган. Цуьнан куьг цу пайхамаран куьйгах тасаделла, дӀахецалуш ца хилла, иштта хьан гучуволуш хилла. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, стигалара царна иза цӀе юсуш, и хӀонс дӀаюъуш хилар я дӀаягош хилар, иза муӀжизат ду иза. Цу пайхамарна Дала делла. Иштта хӀокху хьадисехь болу пайда, хьалха хилла долу умматашна юкъахь джихад хилла, хьалха хилла болу пайхамарша джихад деш хилла. Иштта хӀокху хьадисехь болу пайда, коьрта долуш долу хӀума, иза цхьа дуьненан хӀумано дӀахьовзийна волчу стага, цхьа цунна тӀедилла мегаш ца хилар. Мелхо а, эцу ша деш долчу хӀуманна йолу ойла тӀейирзина волуш, и хӀума дезаш волчу стаганна, иштта коьрта долу хӀуманаш царна тӀедахка дезаш хилар иза. Иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна, эцу пайхамарна къайлаха дерг хууш ца хилар, и хӀума лачкъийнарг мила ву ца хиъна-кх цунна Дала хьан гучуваккхалц. ТӀаккха Дала шайна хаийтинарг бен хууш дац цу пайхамаршна. Цундела хиндерг хаьа шена бохуш волу кхайкхам беш волу стаг, иза къайлаха дерг хаьа шена бохуш кхайкхам беш волу стаг динах араволуш ву иза. ХӀунда аьлча иза хаар Дала делла дац цхьанна а. Дала пайхамаршна а тӀе вахью доссийча бен царна а хууш ца хилла иза. Цул а кхин хӀумма а царна а хууш ца хилла, Дала вахью дина хаийтича бен. Пайхамарш уьш боллушехь. Ойла йой ахь. ТӀаккха пайхамарш боцуш болу наха хӀара хир ду, важа хир ду бохуш, цхьа предсказанеш юьйцуша, царна мичара хаьа иза? Царна цхьанна меттера ца хаьа иза. Иза шайтӀанаш Ӏехийна нах бу уьш. ШайтӀанаш хӀума тардеш, тӀаккха я гӀенаш гойтий, я цхьацца васвасаташ дой, я шайн Делера деана вахью ду бохуш Ӏехош нах бу уьш. Цундела иштта болу нах суннатан гена нах хуьлу, милха иштта цхьа кхайкхам беш волу стаг хьалаьцчи, суннатна а, Далла Ӏибадат Ӏамалергахь гена стаг хуьлу иза, элчан суннат девзаш ца хуьлу иза, бидӀат лелош а, тӀаккха иза бидӀаташ юкъахь кхиъна а, доллу бидӀат а, цунна тӀаьхьавозаш стаг хуьлу иза. Иштта болу нах шайтӀан безаш нах бу уьш, церан меттехула нах галбаха гӀерташ, шайтӀано иштта хӀуманаш дуьйцуьйту цаьрга. ТӀаккха эзар аьшпаш юкъахь цхьа хӀума цунна нисделчи цо дуьйцуш долу, нахана баккъалла а моьтту, цу стаганна баккъа а хир долуш долу хӀума хаьа аьлла. Цул тӀаьхьа цунна тӀелела уьш. ВалӀиязу биллахӀ. Шеко яц и стаг динах араваьлла кафир хилар. ХӀунда аьлча АллахӀ Делаца къаьстина долу хӀума ду иза, хин долуш долу хӀума хаар, цуьнан Ӏилманах хӀума ду иза. ТӀаккха иштта шена а хаьа бохуш и кхайкхам беш волу стаг шегахь Делалла ду бохуш волу стаг ву иза. Я пайхамаршна ойла йой ахь, АллахӀ Дала Жибрил дойтий, я кхечу агӀор вахью а дай, иштта хаийтчи бен царна хууш дац уьш. Уьш Дала массо а нахана юкъахь хаьржина болу пайхамаршна а иштта бен хууш ца хилча. ТӀаккха хӀокхунна муха хаьа иза? Шена хӀума хаьа бохуш волу стаг варий, хиндерг хаьа шена бохуш волчунна. Иза лергисте тӀара яккхийтахь цунна. Цул тӀаьхьа и шена хууш хиллехьара, цо шена тухуьйтур дацара хьо. Иштта Абу Халид Хьаким ибн Хьизамас баха: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا. Йохкар-эцар еш волу ши стаг, и шиъ шаьш йохкар-эцар еш волчу меттигехь мел ву, цаьршинна бакъо ю, барт шаьш бина болу йохка-эцар, масалан, ахь дӀабелла болу мах юхаберзабан, ахь дӀаелла йолуш йолу хӀума юхаерза. И выбор йолуш ю. Шу ши дӀасакъаьстина мел воцу. Мажлисул хияр олу кхунах. Масалан, масал далийча, хьо туькан чу веа, догара хьакховдий аьлла цхьа, хуьлуьйтур вай телефон, хьаийци-кх, ахча хьа а делла ахь соьга. Цул тӀаьхьа хьо вайшиъ цхьаьна волчу дӀасакъастаза ву-кх вайшиъ хӀинца. ХӀа, ойла хийцира кханна, ца оьцу аса телефон, лучу тӀаьхьа оьцур ю аса аьлла. Хьан бакъо ю хӀан, ца оьцу аса телефон аьлла, хьаэцна, хьайн ахчане хьаэцна. Вайша дӀасакъаьстина мел воцу, амма вайша дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа тӀаккха тӀедужуш ду хьуна и йохк-эцар чекхъяккхар. Ну, кхин а ю цигахь, масалан, условия хӀоттаяр, хияру шарт, хиярул Ӏайб, хиярул гӀабн, уьш тӀаьхьо кхечу декъехь юьйцур ю вай. ТӀаккха иза элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «البيعان بالخيار ما لم يتفرقا». Йохкар, эцар еш волу ши стаг, и шиъ харжамехь ву, дӀасакъаьстина мел воцу. «فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما». И шиъ бакъ хилахь, цаьршинна билгалдехь, йохкар-эцар еш волчу шиммо, Дала цаьршинна йохк-эцаргахь беркат дийр ду. Бакълехь, билгалдаккхахь, Дала цаьршинна йохк-эцаргахь беркат дийр ду. ХӀай хӀума юхкуш верг, хӀай хӀума оьцуш верг, хӀай бизнес лелош верг. Беркат хилла а хьуна хьайн деш долчу хӀумангахь. Аьтто хилла а хьуна хьайн деш долчу хӀумангахь. ХӀара хьадис хьайн бӀаьрга хьалха латтаде. Бакълехь, хӀума билгалдахь, Дала беркат дийр ду. Сакхт хьул ца деш. Масанехула тахана аварина машенна, та йойти гуттар чӀогӀа и цкъа гучуер йоцчу агӀора, кечъян дӀаюхку. Масанехула километраж, масалан, тӀехьа хьовзо я, масалан, 1000 яхна гӀулла, цхьа 200 километр бай ца яхча санна йоккхий дӀаюхку. Масанехула тӀеюху хӀумаш, хӀара хьенех дина, вай къахь де турецкий фирма ю бохуша, китайский хӀумаш юхкуш. Масанехула, тӀаккха белла боцуш болу мах ша белла бохуша, еза йохкархьама нах Ӏехош. Ма дукха дукхуш, ма дукха дукхуш вай дийцина девр доцуш. Эцу аьшпашца духкуш долу и даьхни, беркат хир дуй церан? Дац. Дац. ХӀунда? ХӀокху хьадисо кхидӀа бохун дела: «وإن كتما وكذبا», цаьршимма хьулдахь сакхташ, аьшпаш биттахь, «محقت بركة بيعهما», цаьршинна йохк-эцаран беркат дойр ду. Беркат дойр ду. Беркат ца хилча даьхнигахь, и мел дукха хьан хиларх цунах ирс хила ваххур вац хьо. Дуьненахь, эхартахь а дакъазавалар ду и хьуна. Дуьненахь бала бу хьуна иза беркат ца хиларца, даим цуьнца сагатдеш, ойла эцу даьхница хир ю хьан. Далла тӀе боьду некъа гена хир ву хьо. Эхартахь Дала хьесап дийр ду хьуна ахь биттина аьшпашна, ахь йинчу харцонна, тӀаккха таӀзар хир ду хьуна. ТӀаккха муьлха дерг гӀоле дерг? Хьайна йохкуш ерг билгал а йоккхуш, хӀара ирча а ю хьуна, хӀара сакхт а ду хьуна кхузахь, хӀара хӀума хилла а ду хьуна кхузахь, ша мел долу хӀума дӀа а дийцина. Эцахь оьцарий, ца эцахь ца оьцарий, и эцахь мел кӀезга мах белла, мел кӀезга хьан товар дӀадодахь а, беркат хир ду-кх хьан. И кӀезиг долчо беркат хир ду хьан. И нах Ӏеха а беш, дуккха доккхуш волчу стеган санна, чохь меттиг хир ю хьан, даар хир ду хьан, малар хир ду хьан. И декхарован, и до инзаре АллахӀ Дала цунна тӀе баланаш боссийча, эцу хӀуманах маьрша а вуьсур ву хьо. ХӀунда аьлча Дала хьан даьхних хьуна беркат дина дела. Цундела хӀара хьадисаш вай деша а доьшуш, хаза а хезаш, дӀадаха дезаш дац иза. ХӀара хьадисаш вай деша а доьшуш, вайна хаза а хезаш, кхаьрца Ӏамал е езаш ду вай. والحمد لله رب.